Salmo 59. Orashon pa liberashon for di enemigunan. Pa e dirigent di kor, segun e melodia di No Destruí. Un miktam di David, tempu ku Saul a manda hòmbernan vigilá e kas pa nan mat'é. Libra mi for di mi enemigunan, o mi Dios. Protehá mi for di esnan ku ta lanta kontra mi. Libra mi for di esnan ku ta hasi inikidat, i salba mi for di hòmbernan dramadó di sanger. Pasobra mira, nan a skonde pa ataká mi, hòmbernan poderoso ta konspirá kontra mi, no pa mi transgreshon ni pa mi piká, o señor. Sin ningun kulpa di mi banda nan ta kore bin i ta prepará nan mes. Lanta riba pa bin yuda mi, i mira! I abo, o señor, Dios di ehérsitonan, e Dios di Israel, lanta pa kastigá tur e nashonnan, no tene miserikòrdia di ningun traidó malbado. Nan ta bolbe atardi, nan ta yora manera kachó i ta bai rònt den stat. Mira, nan ta respu ku nan boka, tin spada riba nan lepnan, pasobra nan ta puntra. Ken ta tende? Ma abo, o señor, ta hari nan, bo ta hasi bofon di tur e nashonnan. Mi fortalesa, riba bo lo mi spera, pasobra Dios ta mi defensa. Mi Dios lo kontra ku mi den su miserikòrdia. Dios lo laga mi mira triunfantemente riba mi enemigunan. No mata nan, pa mi pueblo no lubidá. Plama nan pa medio di bo poder, i baha nan te na suela, o señor, nos eskudo. Pa motibu di e piká di nan boka i e palabra di nan lepnan, laga nan wòrdu koí den nan orguyo, i pa motibu di maldishonnan i mentiranan ku nan ta papia, destruí nan den furia, destruí nan pa nan no tei mas, pa hende por sa ku Dios ta goberná den Jakòb te na e finnan di tera. I nan ta bolbe atardi, nan ta yora manera kachó i ta kana rònt den stat. Nan ta dual rònt pa buska kuminda, i nan ta gruña si nan no haña basta. Ma pa loke ta mi, lo mi kanta di bo fortalesa. Sí, mainta lo mi kanta ku goso di bo miserikòrdia, pasobra bo tabata mi defensa i un refugio den e dia di mi angustia. O mi fortalesa, lo mi kanta alabansa na bo, pasobra Dios ta mi defensa, e Dios ku ta mustra miserikòrdia na mi.